Hallelujah. Hallelujah. A pakhatnak bik cem tiah hi bantukin thonghnih kum 25 January ni 19 dam te kan phakter tu kan Pathian siseh min thiang thangṭhat ko seh. Pahnihnak ah hika hin kan church senior cung le ka rianṭuan hawi Khrihfa upa si hna seh cun saya tian nan dihlak cungah kai lawm. Phiangkum vikhat hei ti ko si lo ti. Thawngṭha chim hi vei a fawi lo. Saupi khi chim ka duh na te khin caan kha zeidah lawh lai timi zong kha vun zoh a hau cun Pathian Thiang Thlarau nih a kan telpi lo le Pathian Thiang Thlarau a phun lo cun vei tuan te zong ka ngol khawh men mah kha si. Midang cu thawngṭha chim kan thian hna kan laksawng kan pek hna i kan bu i thawngṭha chim tin hi cu a fawi bak lo. Atu he kan nih pawl he thawngṭha chim kan tin ti lo nak he kum linak hrawng cang rua ka ti. 23 an ka tling ka ting deng mang. A ruang cu sia thawng kha kan thi lio caan kan rak thi lio khan rung hlah kaw ka phan lai ti hlah kaw caan kan van thiah dih hnu ah vei ka rung ṭhan lai ti mah kha Christmas zarh kha keimah thawngṭha chim ding si maka sa thawng kha kan senior tin a si lai ka hoih ko lai lo maw ka ti hoih ko aman ahcun ti ka hoih i mah khan kei kha kum nih hun liampi 25 25 khong phan zeikhum sia Pathian a ṭha kan fale Pathian bia a duhmi tete le khi a chim kho kan tam ngai cun kan pastor te zongah kan pastor te siloin Khrihfa upa a dangdang te zong te thawngṭha chim ko tampi kan in ngaih hna i hi Pathian thluachuah a si. Thong hnih le kum 12 January ni 22 bakin Pathian nih hi Khrihfabu a rak der i thaizing kip tu cacawn ni hnih ni khi kum 33 kan tlin ni bak te si lai. Hi chungah zeitluk in dah Pathian nih a kan zaangfah, Pathian dawtnak a thei lomi tete, khamh a co lomi te zeitluk dah khamh a comi nan tam mu. Bible siang a chuakmi tete zeitluk dah nan tam, Pathian rian ṭuan duh ding zeitluk dah nan tam, zeitluk dah hi Khrihfabu na um ruangah na thlarau ti le rawl kan pastor te hmang in kan sia te hmang in cun evangelist le thawngṭha chimtu tampi Pathian mi hman tampi nih bia an chimnak hmun si tikah zeitluk in dah a ṭhat ka hei ruah tawnmi pakhat cu ka thok rih lo i ti kai lawmhnak te khi ka van chim ta ko lai Bawipa cung kai lawmhnak te kha ti Zeitluk in dah Pathian nih a bia hi vawlei kar seh ti a kan duh timi hi hi Khrihfabu hmang hin ka ruah ngai. Zei ruangah Khrihfabu cu Pathian bia kan chimnak le tirawl kan einak si. Politic chimnak si lo, peng le tlang ṭanhnak hmun si lo, vawlei lei thil kong pakhat hmanh chimnak si lo caah kan sia te kan pastor te an sia kan chatchiat men in chung ṭuan in mu Khrihfa pa an sia khi vei cawh tuk lo khin kan nun tikah khin ti hika bia kan chimmi hi Peter nih a chim bantukin thlarau hnuk kha duh law cu thlarau hnuk nan din thawng cun nan ṭhang lai ti thlarau hnuk te riu kha kan ding ko e vawlei bia le vei hna khi chairman hna nih ti politic rumro khi ruat ti si lo kan senior hna hi politic lei lo kal thluahmah ko seh law zeitluk dah Khrihfabu kha Pathian bia ṭhan tluk hngan kan ṭhan hnga lo timi khi ka ruat ngai te vawlei kan un caah politic kha ṭha lo ka ti lo a ṭha ve a caan ahcun ti asinain zeidah kan tlaih bik ding a si Khrihfa pa nih pastor nih sayate nih zeidah Khrihfabu in kan luhpi bik awk si timi te kha Bawipa zaangfahnak thawngin a fiangmi Khrihfabu kan si ca ti te kai lawmhnak pakhatnak te cu si a cu lo ahcun i tuai suh re khi zei paoh te khi a ṭha ko tiah ve a ṭha lei kap lawng te kalpi ko ti Pathian nih a kan zaangfahnak le Pathian nih a kan dawtnak kong kha pakhatnak a chia loin kan forecast mi kha thil tam tuk a si ahcun ti kan kal hnga cun kan kal kho bal lai lo a piangthar hnga zong nan piangthar kho lai lo a khat hnga zong nan kha hnga zong nan khat kho lai lo zei ruangah a ṭha lo ka ti nak si lo kan ram ruangah vawleipi ruangah kan ruah ve cu hau a caan ahcun kan thaw ve hau ko a caan cun kan ṭuan ve hau ko A caan ahcun ti thla zong kan cam bak ding si. Zeidah Bawipa duhnak a si ti zong kan cam ding si. Sihmanhsehlaw kha vialte leng khan ti Khrihfabu hi Pathian nih a dermi si caah amah Jesuh Khrih kha a lu a kan chiat tikah cun zeidah kan fial timi kha a bik cu kan ruat ding si ko. Kan kalpi ding zong mah kha si ko. Zei ruangah building pi a ṭha tuk. Pathian sunparnak caah Pathian rianṭuannak ah kaupi in an mi le fa vialte kan i funtomnak ah si pakhatnak si lo. Hihi cu pakhatnak si lo. A pakhatnak cu Jesuh nih a kan fial bantukin a thawngṭha karhnak rian i kan ṭuan i rian lian ngan tiah kan chim lengmang mi kan siate an chim lengmang mi miphun vialte hna sinah a thawngṭha bia va chim i a zultu va sar kha Bawi Jesuh kan nih a kan chiahtak kha si ko. Maka kha a biapi bik cem te si. Kum khat chungah thawhlawm zadah an thawh kum khat chungah building pa dah an lim kum khat chungah zei bantuk dah an tuah ti nakin kum khat chungah mitlau pa dah an tlaih kum khat chungah zeitluk dah Pathian thawngṭha bia an chim hi Khrihfabu nih zeitluk in dah thawngṭha karnak rian ah an phaisa an hman zeitluk in dah Pathian mi hman an chuah Pathian rian ṭuantu ding zeitluk dah an chuah zeitluk in dah fanu le fapa Pathian dawtnak a theimi an chuah ti kha biapi ngaingai mi si. Cuti cu vei ah kai lawmhnak te kha ti hun chim ta ka duh hmasa mi si. A pakhatnak bik cem tiah Bible ca ka vun rel hlan tiah khan thla ka van cam ta lai. Hallelujah thiangmi ka pa na min thiang thangṭhat ko seh. Kei misual bik cem te zong thawngṭha chimnak caan na kawn rih caan na min thiang thangṭhat ko seh. Bawipa nin ni caan ah zeitluk dah na sunlawi zeitluk dah na ṭhat zeitluk dah misual mi vialte hi khamhnak hmun ah seh ti na kan duh i nangmah chungah a nungmi hna le Khrih nangmah thlarau a ngeimi hna hi zeitluk dah an i lawmh timi kha caan tawite Bawipa chim ding ka si. Thonghnel kum 25 hi nunnak thar in lam thar lei ah kum thar lei kal si ti kan duh caah cu vialte cu a chim phuangtu hi Bawipa nang nih kan chimpi law nang nih kan ngaihpi law na thiang thlarau hna in kan ngaihpi law kan chimpi law kan dihlak a chimtu ngaitu caah ṭhawnnak si lo lawmhnak tling a kan petu si ko seh tiah lunglawm te Jesuh Khrist min thla ka cang Pa Pathian. Amen. Thla ka campiaktu kan nu le sinah seh cun thla ka campiak tawntu hi pahnih pathum an um nu ka chim lem hna lo. Kha vialte nan cung kai lawm ti te kha chim ta ka duh. Ka thinlung chung te mi te kha hei chim ve ko lai ti. Toi sau kha nan mah khan si lon ti caan kha ka ngaih ve ko caah nihin ni caan ah tawi tein i ruah si ti ka duhmi cu Baibal ca ka van rel lai ka rel dih in zarkhat chung hla ka ngaihmi te kha thawngṭha chim ah um bal lomi si lai nan ngai lai kei zong ka ngai ve lai mah te kha kan fale nih an vun phuan te lai ti Baibal ca van rel ta ka duhmi cu kuatkhat Peter a ngan pakhat relnak pariat pakua pahra kha rel lai pahra pakua lawng si ko seh. Jesuh cu nan hmu na lo in nan dawt. Cun nan hmu ṭhiamṭhiam lo nain amah cu nan zumh. Cucaah nan zumhnak nih aa tinhmi nan thlarau khamhnak cu nan hmuh caah holh in chim khawh lomi lawmhnak, a nganmi le sunglawimi lawmhnak kha nan ngei. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thar kan pek piak ko seh. Amen. Hla kan vun ngai ta tu lai. Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung muko kan theih lai. Zungzal in ceunak ni bangin a tlang lai. Amen. Kan dihlak thei ngai tu caah Bawipa nih thar chunang pek piak ko seh. A um bal lomi te kha ka vi khat thawng chimnak si ca te kan ngaih tan hna si. Zei ruangah ti cun Pathian nih a kan dawtnak a zaangfahnak a nganmi hi tluk in a vel a nganmi hi kan co ve tikah kan tin ve tikah vawlei kan nun chung hrimhrim in ti vancung ah kan min ṭial a si cang i vancung ah min an auh te kum ve lai timi kan sak khawh ve kha ka duh ngai. Vawlei na nun lio na sak khawh lo ahcun ti na fiang deuh lo rih kho men tinak si. Zei ruangah hlaphuahtu nih pei fiang te a nun lio a sak cu a nun lio pei ṭha tein a chim cu a nun lio te bak ah dawkaw hi hla te a sak cu Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung ma ko kan theih lai zungzal ceunak ni bang a tlang lai khamnak a hmumi vialte he vancung ah kan i tong lai min an au te kei zong kum ve la ti cu vawlei bak kan sak ding si ko hallelujah hi kan sak khawh nak hnga ding caan te Khrihfabu nih kan dihlak bak nih sa kho si lo kan tuk hi sak khawh a kan thlauh bik le a siang lo tu pa bik he kan puṭhing Satan si a duh lo an i lawm lai ti a phang bik mi Satan bak si Cu ruangah cun Peter ngan pakhat relnak pakhat pariat relnak pariat pakua ka relmi kha Jesuh cu nan hmu na lo nan dawt cun nan hmu ṭhiamṭhiam lo nain amah cu nan zumh cucaah nan zumhnak nih a tinhmi nan taksa khamhnak ti maw nan thlarau khamhnak ti dah nan thlarau khamhnak kha nan hmuh caah ti nan hmuh te lai ti lo cu nan hmuh caah holh in chim kho lomi lawmhnak a nganmi le a sunglawimi nan ngei ti a sunglawi taktak hi Jesuh Khrih nih a kan khamhnak vawlei fian hi ti vawlei rumnak tampi a ngeimi hna ai dawhmi hna min a thangmi hna bawlung chuih thiammi hna vawlei cung min tami min ta vialte an i lawmhnak nak an ti thlarau khamhnak a co i zungzal nunnak ka ngei cang tiah vancung ah min aa ṭialmi tluk ai lawmmi pang hmanh um lo an i lawm taktak BBC zong hi hi lawmhnak ah an ti tampi cu nan i tel cang tiah ka ruah i tel chin rih hna usih i tel chin ko hna usih Jesuh Khrih nih a kan khamhnak taktak hi kan thlarau khamhnak dawk a si cu vawlei ahcun ti kan si zong fak men ko lai cancer zong kan zaw men ko lai zawtnak phunphun kan tong men ko lai sihmanhsehlaw hi kan thlarau te khamhnak ruangah han ti kannih cu zungzal in zungzal tiang a hmun dingmi kha kan ngaih ca kan ti thonghnil kum 25 hi nunnak thar he lawmhnak thar he kal ko na si timi te kha pakhatnak sawm kan duh hna vancung min ṭial cang sinak kong he Bawi Jesuh Khrih nih fiang tein a kan chimh. Mah thawngṭha ngan pahra relnak sum relnak ka van zoh ta rih lai a hme tu kha cu ka van chim lai lo ti nan thei ko ti Bawi Jesuh Khrih nih hin zeitindah a ti hna ti cun 72 a thlah hna i thanuam ngai tein an hung kir i Bawipa na min in khuachia kan ṭhawl hna tikah khuachia hmanh nih na nawl an ngaih i a ti. Khuachia hmanh nih kan nawl he an ngaih tikah an i lawm tuk. Bawi Jesuh nih a derh hna. Van in nimtlak kha Satan bantukin a tlak ka hmu a ti. Vawlei ah hin khuachia ṭhawl khawhnak, nan ral tei khawhnak ṭhawnnak kan pek hna caah hin i lawm hlah u. Hihi cu kan pekmi hna si caah hin nan tuah khawh ko lai. Sihmanhsehlaw ti tang a van ṭialmi kha ti vancung i nan min ṭial a si caah tu i lawm deuh u tiah a ti hna. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Zeicah vancung min ṭial cangmi kha Bawi Jesuh Khrih rak aw i lawm u ti hna cu vancung min ṭial a ṭial lo hmanh khan mah nih na hngal lo cu. Bawi Jesuh an rak zumh ruang dah kaw vancung nan min ṭial cang tiah Bawi Jesuh nih thanh hna tikah cun vawlei i khuachia le khuavang te hna nan ṭhawl khawh hna le thil ṭha tampi nan tuah ruangah a lawm hlah. Vancung nan min ṭial ca tu khan i lawm ti hna cu. Cucu Khrihfa mi vialte hna, vawlei mi vialte hna, zum a zum lai mi vialte hna zong kan i lawmhnak sang bik si ko lo maw? Hi kong he dawkaw ai zawn kan ti. Moses zong nih khan rak chim cang cu. Moses kha tlang a rak kai kar ah a miphun vialte hna nih sualnak an tuah. Pathian a thinhung tuk. A miphun ca thla cammi cu mu Bawipa hi miphun vialte hna na ngaihthiam khawh hna lo cun na ṭial ciami na cauk chung khan ka min phiat le rak ti cu. Moses nih mu Moses hi cahlun si cu sihmanhsehlaw rak fian tuk cangmi cu ka min hi Pathian nih vancung ah ṭial cang ti ka dawk a nun lio tein rak fian tuk cu. Cu ruang cun Moses a nun ai tuk vi khat met a zai lo cu. Zai lo phun lo ten dawk a kal ciahmah la ko cu a miphun an sual tuk ruangah dawk vi khat vi hnih te lawng rak zai sual ko cu. Cu ruangah cun ti vancung i kan min ṭial hi vawlei hrimhrim ah u le nau hna far le hna fa le hna kan i fian bik ding si ko. Kan i lawmhnak bik si ko. A pathumnak ah hun chim ta ka duhmi cu cu vancung i min a ṭial cangmi hna aa theimi hna cu tah vawlei ah zeitluk dah kan i lawmh ve lai, zeitluk dah kan nun ve lai timi te kha tawi tein chim ta ka duhmi a um ve. Bawi Jesuh kha khuavang a tuahmi a damter hna, a zengmi a damter hna. Vawlei ah hin a rianṭuannak kha a ngan tuk tik le a hmu fiang nu pakhat kha a um i cu nu cu zapi lak khan hong au i Jesuh nangmah a rak an hringtu le nangmah a rak in cawmtu nu cu zeitluk dah a lawmh hnga ti. A sin ta minu na thiam tuk e. Keimah ka hringtu cu ai lawm tuk lai ta, ai nuam tuk lai ta, a ti lo. Minu Pathian kha a zum i a hngalmi cu zeitluk in dik an i lawm chinchin hnga ti a leh. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Zeitluk in dah Pathian dawtnak a thei i Pathian fiang tein an hmu i Jesuh Khrih a zummi cu zeitluk dah an i lawm chinchin hnga ti. An i lawm tak lo mei ni nih cu ai mi hna nun pakhat te pahnih te pathum te hun chim ta ka duhmi cu Peter kha lamkaltu pariat chung nan rel lai vai sualnak Pathian thawngṭha Jesuh Khrih thawngṭha a kar mang hna hrem lang hna cheu cun thana kha lio tar kha an tlaih ve. Peter an tlaih tikah a hngilh thu tuk. Zei ruangah Bawi Jesuh Khrih nih a nun lio te rak chimmi Johan thawngṭha ngan 33 14 rak chimmi keimah daihnak kan chiahtak hna vawlei nih daihnak an pekmi hna cu a lo lo hi daihnak hi nan sinah a um lai ka pa sinah ka halmi thiang thlarau kha nan sin um tikah cun zungzal in umpi hna timi te kha Peter nih a taktak in a chungah a nun i a co tikah cun Peter a hngilh thaw a hngilh thu tuk. Minung 16 bak nih thong ah an congh. Ralvengtu nih lakkar bak in an ceh. Cu lakkar bak ah cun ti Peter cu thu te an hngilh i vancungmi a vung lut i thonginn vialte a rung ceu dih tikah khan Peter kha a hlau lo. A mak tak a hngilh thu tuk. Zei ruangah a chung lei ah khan ti Jesuh Khrih daihnak le Thiang Thlarau kha a ngeih cang caah a hngilh thu tuk. Peter cu zeitin a um ti cu an hloh tho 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 an hloh an hloh ve an thaw an kalpi tikah thonginn kai vialte a cikcin vialte kha cat dih tawinak tein kha lio caan tiah Mary inn ah khan Khrihfabu 120 hrawnghrang te nih thla an rak campiak i ṭha tein thla an rak campiak lio ah a chuak. Ka mang a si rua tiah a ruah, langhnak ka hmu rua tiah a ruah. Sihmanhsehlaw amah tein aa ong dih i vanmi nih an rak on piak dih tikah cun lunglawm tein a va chot. Peter ka si te an zum lo. Thaizing thah dingah bia ceih ding si. Cu thaizing thah dingah bia ceih pa nih zeitin hmanh chuak kho lo ti an ruah. Sihmanhsehlaw camtu nih khan ti thla an cam mang a king lamang mi nu te nih khan ti ah Peter aw si ko na molh maw molh hlah Peter aw si. Peter he a aw te a hngal zungzal cu Bawi Jesuh a zul lio zong khan ti a aw te khan rak fian zungzal mi si. Peter aw si ko ti au lengmang an on. Zeitin na chuah ning si a chuah ning kong te kha chim tak hna dai tin um lo ti a kal tak diam ko hna. Ka hei chim dihmi cu minung hi Pathian nih Thiang Thlarau a kan pek cangmi Jesuh Khrih nih a kan halpiakmi an ngeih cang hnu cun ti thonginn chung zong dawkaw an hngilh thot cu mak tuk cu an i hngilh ko cu. Minung 16 nih an cong zong ah ti vanmi nih si ko seh ti vanmi Bawipa nih fial hna cun ti an rung kal an hlauh ko cu. An chuahpi ruahmah ko. Sihmanhsehlaw an sinah caam lo. Daten um thawngṭha chim ka pe lai ti rak kal. Cucu pakhatnak. A pahnihnak ah atu chan atu chan zawtnak si kaw ve ah covid a zawmi le khi bawi thawng num lo ti bawi thawng nu le bawi cung nu te pawl zawtnak pawl khi tamlak te kan ngaih dang a car zungzal. Si ka vun pe ta lai. Uh, kan fanu kan tunu te ani nih relmi kha Filipi ngan pali relnak pali in pariat tiang nan rel ahcun te Bawipa chung nan nunnak khan i lawm ko i lawm ko tiah kan ol rih ko lai. Mi vialte sinah nemnak tein va um law Bawipa cu tuan ra lai te. Paruknak khan ani nih khan vun rel ti zei thil kong hmanh lungre thei hlah Bawipa khan nan herhmi kha hal law nan hal tik lunglawm tin hal u ti. Cun Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu nih cun Khrih Jesuh chungah nan lungthin cu nan lungthin le nan ruahnak cu him tein a chiah lai timi kha vun rel. Khakha Paul nih a ṭial lio kha thong chung bak si. Thong chung bakin ma cu a leng ummi Filipi mi cu ca han kuat hna i i lawm u timi hi tam tuk te kha a nolh. A nolh cuahmah tikah a lungthin le a ruahnak le a sining vialte kha minung hngalhnak nih kan hei phak khawhmi cu ti lahkhah va thoh chawng le hlawh va tlin chawng le va dam chawng ah i lawmh khi si. Cu minung sinak nih khi minung vawlei lei hlawh kan tlin nih kan i lawmhnak a phak tong cu makha kha si. Sihmanhsehlaw Pathian daihnak le Pathian hngalhnak a lonh minung kan hngalhnak nih a lonhmi cu Pathian daihnak cu si fom. Cu Pathian daihnak ti cu Paul sinah a ngaih tikah cun thong chung ummi nih cun dawkaw a hun thazaang hun pek hna cu i lawm u. Ziah khualeng umtu nih nan lawm lo. I lawm u. Nan lungthin nan ruahnak vialte kha Bawipa chio Bawipa nih hnangam tin dawk an pek hna i lawm ti bak run forh hna. Zei ruangah a chunglei lawmhnak kha a thongtlaknak le harnak nih kan ti a hniar hnok lo. Lai holh te cun ti a hniar hnok lo. A zei hniar hnok lo. Kanmah hna nih khin ti atu Johnson a te hna pawl khi kan va thong sila an cang zong an cang lai lo. Cu bantuk te cun ti a cang zong khi a cang lo. Harnak a tonmi nih ti Paul he aa nuam lo ka ti lo. Ai lawmhnak kha a thlau kho lo, a tlau kho lo. Zei ruangah a chungah khan ti Pathian daihnak kha a um cang. Cu Pathian daihnak cu a ngaih tikah cun zeitluk dah ai lawmh. Thong chung mi pa nih thong leng mi kha i lawm u tiah hun forh hna. Vui tampi cu Paul nih khin ti Rom cakuat a ngan hlei hnih si cu ai lawmmi sinah vai lawm u ṭapmi sinah va ṭap u ti khi va ti ko. A caan ahcun kan Khrihfabu zong hi Khrihfa pa le pastor hi khi mizaw te khi kan ngeih tikah block then kan i ṭhen i kan senior si zawn siamang si zawn kan ti pastor Khrihfa pa pakhat kha an zulh tawn i an va len tawn hna. Tampi cu kan va lenmi tu nih khin ti thazaang kha an rak kan pek. A zawmi tu nih khin ti an thinlung chungin lawmhnak te hna khi an rak kan hrawmh tikah zeitluk khin dik kan i lawmh tawn. Nikum kum hmasa kan thih takmi 23 a kan thih takmi vun chim ta ko ning law ti mah chaw kha a lawmhnak te he annih kha beltum a celh lo tikah Khrihfa pa le pastor kan i ceih tikah keimah le kan senior le siamang nih hin nannih hi kan dihlak ai awh tian va kal ko u ti kan va kal tawn. Vi khat cu Khrihfabu kong a kan chimh i kan senior le siamang kan si ko rua ka ti ti a mitthli te tla thluahmah. Laksawng kan piakmi kha a duh na lo tein kan piak kan senior cu siarem lo. Zei ruangah Pathian Khrihfabu hi kanmah hna nih hin ti kan peknak, kan chanhnak, kan thawhmi te hin dakaw mission in zong kan ṭuan i pastor lakha zong hi kan in pek hna awk si cu. Ziah me cu a si lo nang na dam lo cah pei pa luai zong ṭuan kho lo nangmah zong na ṭuan kho lo cah pei Khrihfabu in sirem lo i te kan in pek ti a ṭap tuk i ma khan nu khan sau lak te kan pe hna lo kan senior nih a pe ti hna ko si hi cu ve ṭha lo ti a hnu a cei tuk hnu lawng khan ti tlawmpal kha vun ruah ṭhan si khei chim dimi cu kha tluk mi zaw Khatluk biathi deng nih kan ti a fianmi cu Khrihfabu kong a fiang cu fiang te an theih tikah a ruang phun tampi ruang a lungleng ko lai eh. Asinain ti thazaang kan pekmi cu pastor Khrihfa upa he zeitluk na thazaang kan pek timi te kha vun langhter ka duh. Khrihfabu hi kanmah hna nih ti kan ṭhoder ding si i Pathian rianṭuannak ah mission rianṭuannak ah thawngṭha chimnak ah biakinn man caah bill caah pastor lahkhah caah a herhnak zawn hmanh awk hi kanmah tun pe maw kan thawk awk si cu. Asinain hi dirhmun kan phak tik an ti a lungleng ngaite a mitthli khat la kanmah zong kha kan lung ai nuam lo ngaite. Khei chim duhmi cu kha mi zawn nih khan dakaw a chunglei ṭhawnnak ruang a ti kanmah kha thazaang kan pek khawh cu. Nihin ni ah Israel mi hna Kanaan ram an kalnak khi va zoh u law Pathian nih a huat bik ko rua ti ka ruahmi pakhat cu zai bak si cu. Zai mu. An pawṭam zong an zai, an pawkhim zong an zai, tam deuh ei zong an zai. An zai zungzal le nun awk dok an rak ṭhat lo hrim cu hrim ah. Kan nih BBC zong te na zai paoh cun ti Bawipa um lai lo, vancung na kai lai lo ka ti lai lo. Na zai tam tuk cun vei Khrihfabu zong kan i lawm lo, na chungkhar zong ai lawm lai lo. Zai hi Bawipa nih huat bak timi khi Bible va rel hmanh u. I lawmh tluk a duhmi um lo. Hallelujah. Bawipa nih i lawmh tluk duhmi um lo. A zei paoh te pastor ṭhat lonak, tlantlin lonak, nan nih cu nan chim len lo ca ti Laimi tampi in ti pastor tlin lonak deuh le Khrihfa pa tlin lonak le sia te tlam tlin lonak hruaitu tlin lonak chim lo te hi kan thiam cu. E an tuah khawhnak zawn te thangṭhat le va char piak khi kan hmang lo e. Cu ve bantuk Pathian nih a kan zaangfahnak khamhnak a kan pek cu mu a fapa kha a run thlah i kanmah ai ah dawk vailam cungah a thah i ti a fapa kha kanmah hmuh in a hmuh i sualnak chungah a thi cuahmah mi kha vailam cung a thah tikah kan cu miding ah kan ser cu a cucu lawmhnak kha vai kan thlarau khamhnak ca lawmhnak chim awk hi zat leng luang ngai ei awk le din awk fen ai vialte hruk cawk lo ngaih zong hi i lawmh lo cheukhat nun cu ti a ngeih chi pa cu bizu chung i hruk cawk lo lai thil ngeih zong i lawmh lo a rami paoh te cawk ṭhan duh hi zeitik dah hruk ti lai hruk caan zong ngeih lem lo Laimi kan tam tuk ve lai online rak ngaimi zong thei ko hna sih Bawipa nih zai hi a huat tuk zai hi a duh bak lo khamhnak kan tin cang hnu zong zai a duh lo lawmh he duh Bible khi va rel men lawmhnak lawng te si lai lawmhnak lawng te si lai i lawm u ti lawng te si lai zei ruangah hi tun khamhnak a lian nganmi a kan pek pin an dakaw ei awk din awk vialte a kan zaangfah a lum a kan zaangfah a kik a kan zaangfah zei paoh te hi a vel thong lawng te kan hmuh tikah cun te i lum lo awk dawk ṭhat lo cu Mua ca cun thong nih kum 20 le kum 5 hi nunnak thar in kum thar lawm tein kal ko si kan tinak kha si cu. Ziah kan i lawmh lai lo ah. Vancung i min ṭial a si lo mi vialte cu nai lawmh khawh rih lo ahcun ti i lawm ko. Ṭial na si ko. Satan nih a siang bak lo cun na min ṭial cang si timi chim zong kha kan duh lo. Pathian fa kan si zong hi a duh lo. Sinain Bible nih na si a kan ti caah kan si ko. Hallelujah. Midang nih nan ti ti lo pipi lo Bible nih Pathian fa na si na zum ahcun zungzal nunnak na ngei cang sual biaceihnak na ing lo an ti khan i lawm ko mah kha zum ko na kha si ko Bible nih a kan tim cu Bible kha si ko kanmah nih alnak nawl zong kan ngei lo Satan zong nih alnak nawl ngei lo cu ruangah cun hun chim ta ka duhmi cu a palinak hun chim ta ka duhmi cu Bible nih a kan cawnpiak ning in kan i cawnpiak le kan kal i kan i lawmhnak a tlin ahcun zeitluk dah vawlei ah hin ti pek lei zongah kan ṭhan chinchin lai. Salm pakhat relnak pakhat ah kan rel tawnmi cu nan theih ko ti. Mi ṭhalo khuakhannak aa tel lo i misual mi hna lam zong zul lo i Pathian a nehsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu mi thluachuak an si. An i lawmhnak kha Bawipa nawlbia ti cu nawlbia cu chunzan an ruat ti. Kan i lawmhnak Bawipa nawlbia si ko seh. Bawipa nawlbia si ko seh. Bawipa nih a kan tuahpiakmi an lawm ko seh. Zei ruangah dah miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i ti? Miṭhalo hna khuakhannak naa tel lengmang ahcun nai lawm kho lai lo hi. Misual mi hna lam zong a zul lo i ti hi. Lo aa zul lomi tu kha dawh ti cu na zulh ve ahcun ti naa lawm kho lo cu. Cun misual mi hna lam a ti fawn cu mi ṭhalo mi hna khuakhannak ah khin ti ai tel ngaingai mi cu mi kong ceih si. Ka vun chim ta ko la aw. Mi kong va ceih men u zeihmanh ve ah nan ni lai nan tin nan chunglei cu ai lawm bal lai lo. Mi tlamtlin lonak le ti mi thangchiatnak deuh te khi ve ṭhut pum te hin va ceih men u. Nan i lawm kho taktak lai lo. Lawmhnak tak a pe lo. Nan ni sawh lai nan ti a piangthar cangmi cu ṭha tein kan chimh hna. Khi khin lawmhnak um lo. Nan i lawm kho tak lai lo. Nan leng le cun nan ceih sawh lai nan ti. Khi pa khi nu tlin lonak le khi pastor tlin lonak le khi evangelist tlin lonak te khi ti va ceih hmenh u. Nan i nuam kho tak lai lo. Nanmah nan sa fak lai. Bawipa nawlbia tu kha lawm ko u. A donghnak bik cem tiah hun chim ta ka duhmi cu Bawi Jesuh nih vawlei a tlun len lio ah biakinn pakhat ah a kal ve. Thawhlawm an thlak lio kha mirum he nuhmeinu he mi vialte nih thawhlawm an thlak kha a hmuh. Mirum nih cun ti an ra an thlak ve. Kha lio caan tiah nuhmeinu nih thawhlawm te kha a rak thlak ve. A zultu pawl kha a timi hna cu khuaruahhar mirum pawl nih an pekmi hi a tam tuk ṭung ziah man aa lawmh hnga lo an ti. Sihmanhsehlaw ngai hmenh u mirum nih cun ti an ngaih hlei kha hika hin an rak san e ti. Hi nuhmeinu te nih cun a ngeihmi dihlak amah a cah i a tangmi kha i tanh bak loin a pek. Hi nu nih a pekmi hi a tam bik e ti. Phaisa sen pia hnih pia hra tluk te khi ka rak pek cu. Kha nihin ah ti Bawi Jesuh hi vancung zong a um, kan lak zong a um i kan chung zong ah Thiang Thlarau a um. Khi ka te phaisa kan thlen lio te khi kan zoh zungzal cu. A kan hmuh cu. Hi nu nih hin zei vial dah a biang ah a ngaih i thlen tlak lo te maw a thlen nawn maw zei vial dah ka sin ah rak put lai ti a kan zoh zungzal zumtu hna. Phaisa na thlen te khin ti khi ka lei ṭhumi khi building pawl khi mikhi pawl te khin Bawipa nih a kan zoh ko ti kha zeitik hmanh philh hlah u. Kan pekmi hi kan ngaih hlei maw kan pek taktak ah asiloah pek tlak a si i Jesuh cu kan nunnak khamhtu si hi kan pekmi hi Khrihfabu nih an tawlrel lai i tawlreltu nih mission rianṭuannak ah inn le lo bil peknak ah sia ti le kha ca ti dah na pek na pekmi paohpaoh hi Jesuh ka pek te hngal law dawtnak an pe law ni nih thlen tlak lo ti zong kha na thlen lo tampi lai zoh dawh men te kan put a tam tuk zumtu hi zoh dawh men te thlen tlak lo te a thlengmi kan tam tuk biang ah tam tuk a ngai ko nain cheuhra cheukhat zong lungkhan in a chuah lomi kan tam tuk online ngaimi zong rak ngai u bak ah sia kan i lawmhnak hi ma si lawng ma si kan i lawmhnak taktak hi mi lawng ma si hnga thlen tlak lo tete kan thlen kha nuhmui nu thawhlawm a ruat lai ce na hnim ruang na thlen mi si ka hnim ruang ka thlen mi si thlen tlak lo a thleng lengmang mi kha khi kan lungthin kha nak khan ti kan tuah mi te hi va hmu cio hna ti va vei khi si ko thinlung hi phi bi thinlung hi kan thinlung ten ti a Bawipa ka ngaih na hngal ka thlarau khamnak ding caah nangmah na thi zungzal in ka nunnak hnga ding caah zeizong vialte hlawt tak in na ka khamh i vawlei ka nun chungah na Khrihfabu ṭhannak hnga le na ram ko nak hnga ding caah ka pekmi te hi cohlang ko tiah thla na cam ngammi kha pe cu chalan kan duh hna men thla kan cam ngammi te pek ding si kei hi kan i hlawh niam tuk san ka tlaih lo ruang le ei rua si kan i hlawh te niam tuk si ko ka ngeihmi te le kan chungmi khi Bawipa theih dih cu ka bank chung i ummi le vei credit chung ummi khi zeidah tang tumbik pa hi tuan hmung he zeidah a ngeih ti a ka theih dih cu kei cu tuan hmung ka si cu a ka thei lo tapi nan um lai tuan hmung ka si tuan hmung he ni ceu he ka si penhin ka si kha vialte kha kai lawmhnak chungin Bawipa na ka khamh ve caah na vel thawng tein vawlei lawng si lo vancung ah ka min ṭial kha ka hngalh ve caah hi te hi dawk ka rak put ka timi cu te ka lungthin te ka pekmi si ko na lungthin ten pe ve hmanh lang hna lawmhnak an pek chin lai. Nihin minung tampi pe awk hnga zatluk in kan pek lo tikah Bawipa lawm kho lo. Vancung na kai lo ka ti lo e. Pek awk hnga zat pawl na pek lo ruangah dakaw na caan seh, na chawva seh, na hnim tuk kan hnim tuk ruangah dakaw lawmh awk tlak zong kan i lawmh kho lo cu. Thlacam ah rau ti lo ti zongah rami ra kel. Kan i pum lai ti zong ai pum kel. A pe peknak ti le a pe kel deuh nih pek lengmang. Kanmah Khrihfabu ca lawng ka chim lo cu mi vialte kan i lawmhnak taktak hi Jesuh Khrih a si ahcun ti kan pekmi hi Bawipa hi kan pek ngam dakaw hi te hi nangmah nih keimah ca hman awk na chiahmi si hi hi te hi na rianṭuannak ca ka pek ve dakaw kan ti ngam ding si cu kan thinlung dihlak kan mu. Cucaah cun Bawi Jesuh nih zei ruangah dah phaisa san pian hi a pemi nuhmui nu kha a cohlan i hi nu hi tambik a pe tinak cu amah caah a chiah lo. Bawipa cu ka zeizong te a ngeitu si ti kha a hngalh ruangah cucu ai lawmhnak sang bik kha Bawipa a rak pek. Cun kuat hnihnak Korin a ngan pariat chung si ko lo mi cu kha zong khan Paul nih tete a khanmi pakhat ka uar tukmi cu u le nau hna Pathian vel nih Macedonia ram cu zeitluk in dah oh khi khi kan ka piak okay Pathian vel nih zeitluk in dah missionary ram ah Khrihfabu chungah rian a ṭuan ti kha hngalhter kan in duh hna. Harnak an innak ah khan fakpi an hneksak hna ti. Asinain a ti an i lawmhnak cu a ngan tuk caah an i lawmhnak cu a ngan tuk caah a fak ngaingai ko nain an i lawmhnak cu a ngan tuk caah khan ti pek len an siang ngaingai an pek khawh chungin an pek ti kha hngalhter kan in duh hna. An pekmi hi an pek khawh leng tiang an pek ee. Zei ruangah an i lawmhnak an chuakmi si? Jesuh an dawtnak in a chuakmi si. Harnak cu an rak ing cu, an sifak cu kanmah bu zong he Pathian mithmuh kan rum si. Taksa cun ti sifak tete kan tam ngai. Bawipa nih a duhmi cu a vel thawng in kan i lawmh i kan sifah zongah, kan zawtpah zongah, kan harpah zongah kan pekmi hi ti amah khuaruahhar in a kan vel, vel a kan ngeih ruang kan pek ruang ah ti kan i lawmhnak si loin kan i lawmh ruang tu kan pek awk si. Amen. Zei ruangah harnak an in ta, an sifak ti ta, kan kan harnak kan in tung lo hiti Pathian zaangfahnak in an i lawmh ruang tu pe an pek ko cu. Tete pe khan hi Paul nih kan i ruang am leng tiang an pek i ti a tanglei vun pemi cu zeidah si ti cu a hmasa bik ah ho sin na pe ti a hmasa bik ah Pathian sin na pe ti cun Pathian hnatlaknak in kanmah sin zongah an i pe ti mithiang Paul nih ti. A pakhatnak ah Bawipa an lawmhnak le Bawipa an thangṭhatnak le Bawipa an dawtnak kha an langhter i a pahnihnak ah rian a ṭuanmi Pathian rian a ṭuanmi anmah Paul te sinah khan ti Pathian hnatlaknak in an i pe fawn e ti. Cucu pei nin nih kan herh bikmi a si cu u le nau hna Khrihfabu hna kan i lawmhnak in a chuakmi thil nih hin ti Jesuh Khrih kan dawtnak in a chuakmi nih hin ti zeizong vialte a ṭha lei kap khan a hmuh ko lai. Zainak si lo ti phunnak si lo ti Bawipa kan dawt ruangah Khrih kan dawt ruangah Khrih kan ṭanhnak ruangah vancung ah kan min ṭial cang a si kan theihnak ruang khan ti vawlei ah hin ti lunglawm tein kan um lai. Khrihfabu nih pei hnatla tein a mission caah mission project caah thlakhat ah fanghra te rianṭuanmi thawh si an ti lunglawm tein thawh ko lai. Ya cheura cheukhat pei Bible ah tampi ṭial hi hi cheura cheukhat kan thawh min pei pastor te lakha si zongah building ca si zongah kan bil dang te si zongah amah Pathian ram ka umnak ca si zongah pek pei her hi ti na fian ahcun ti Khrih na dawtnak in a chuakmi nih cun ti pek sian lo na ngei lai lo na pek hrim ko lai. A pe siang lo vialte hna pe ko pe ko pek nak an ti lunglawmhnak thluachuah um. Laimi tampi kan i cawnpiak ning pakhat te a hmaan deuh rua lo tiah ka rak ruah tawn ve mi peknak cung khua kainak si lo ti hmaan vancung khua kainak cu zumhnak thawng lawnglawng kan kai hna lai ti. Asinain vawlei ah hin ti zeidah kan herh, Khrihfabu nih zeidah a herh, vawlei ah zeitluk in dah tangka lo in rianṭuan khawh si lo timi vialte hi nihin ni ah tampi van tuak si tikah cun ti a pemi hna hi vancung i an kai le kai lo cu vum seh vawlei hin an tefa hna hi mi an i chuah deuh pek a siang lomi nun sushi ṭhapi ngeih ar inn ṭhapi ngeih thingthei dawr ṭhapi ngeih a zin ka cit tik in ka pek lai ti pungsan Bawipa nih vancung pen kainak ah hin peknak hi a sai lo a ti ti pungsan khati pungsan i ummi minung vialte kha an nun a car pin ah ti nikhat khat ah an fale theipar a lang te lai. Zei ruangah vawlei ah tuah awk kha Pathian bia nih a kan fialmi a tuah lo ruang le a nunpi lo ruang amah cu khamh si ko lai na ti a fale kha ti zei ah dah an can te lai? Fiang tein kan hmuh te lai. A ruang cu Pathian rianṭuannak caah Pathian nih a kan pekmi chawfir minung i pekmi firnak ti Pathian nih a kan pekmi chawfir hi ṭih nung bik cem te si. Fir vialte lak fir ṭih nung bik cu Pathian chaw simi Pathian sin pek ṭhan lo hi ṭih nung bik si fir fir ngan bik si. Vancung nan kai lo ka ti lo Bible um lo. Asinatein peknak han ti lunglawmhnak cu tung dak kaw. Ni ni caan tampi zei ruang dah mirum tampi an i lawmh khawh lo an pek lo hin cu. Tu company ṭuan mi tete tluk a pe lomi tampi um cu kan nih Khrihfabu cu an i rel leh he. Ka Laimi tampi hi ti kan pe lo cu. Santlai lo tete dakaw ne khat nai pakhat ah hlei nga hlei ruk hlei sarih hlei riat a ṭuanmi tu dakaw tam deuh cu an pek cu Khrihfabu he kan hlat hna cio mu. Cu tu ti dakaw an pek deuh cu khuaruahhar ngai si cu. Inn ṭha ṭha ngaih ko, lo ṭha ṭha ngaih ko, zeihmanh pek lo. Bawipa nih duh lo. Cucaah a bawi nih hla sakmi te ka duh tuk ve mi cu Marka ngan pariat 36 ah khin Bawi Jesuh nih fiang te a chimmi cu ti mi pakhat khat nih vawlei hi a ningpin co selaw a nunnak sung tung selaw zeital miak hnga maw ti miak hlah cu nunnak zeital cu ṭha kama cu ṭhan ko hlah ti kan thlarau khamhnak hi Jesuh Khrih nih a biapi bik cem te a chih ruangah ti vawlei cung chaw le va vawlei cung inn le lo vawlei cung thilri vialte vawlei pi khi a ningpi kan va co zong ati kan nunnak thlarau khamh kan si lo cun ti pakpalawng si hi nunnak hi zeitel cu ṭhan ko ma cu ṭhan ko ti hlah ti amah lila nih a phit cu ruangah cun vawlei cung kan hnawhchan bik mi hi Jesuh si ko ah Jesuh si ko ah Jesuh nih a kan kamhmi te hi a si ko ah vawlei saupi kan nung lai lo hmanh ni na kan hmuhmi hna minung hi a zaw ko kan timi khi anmah hlan zong kan thi kho cu kan passport le kan visa a ciah hnga hi ho man kan hngal lo Bawipa lawng nih hngal cu a tial cang cu na a kan chim lo cu kan chim sai lo a tha lem lo chim lo te tu khan ti zumhnak fek te tu khan amah kut te kha i tlaih ko si law Bawi Jesuh Khrih nih a kan ti takmi a kan deuh hnga lomi cu ah Johan thawṭha ngan hleili relnak pakhat pahnih pathum pali panga paruk ah kan relmi cu Khuaruahhar le lungrethei um hlah u. Pathian kha zum u, keimah zong kha ka zum ve u. Ka pa inn ah khaan tampi um i cuka inn i va remh awk cun ka rak kal lai. Cun ka ra kir lai kan lak ṭhan hna lai. Hi bantukin si hlah sehlaw hitin kan chim hna hnga lo. Thomas Ṭheo te nih cun ziah cuka phahnak lam cu kan hngalh ṭung lo. Zeitin dah a si ti. Keimah hi lam le biatak le nunnak a si. Keimah sin ti lo cu hohmanh pa sin phan ko lai ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Jesuh nih promise a kan pekmi cu keimah hi lam le biatak le nunnak a si. Keimah sin ti lo cu ahohmanh pa sin phan ko lai lo. Keimah ka zummi paoh nih zungzal nunnak an ngei lai tiah Johan thawngṭha ngan pathum relnak 16 17 18 zong a ti. Sual biaceih a ing lai lo a ti. A ing te lai ti lo. Cu ruang Jesuh Khrih nih a kan pekmi khamhnak hi Jesuh cu nan hmu na lo nan dawt amah cu nan hmu ṭhiamṭhiam lo nan nan zumh cu ca nan zumhnak nih aa tinhmi nan thlarau khamhnak cu nan hmuh ca ti holh in chim khawh lomi lawmhnak a nganmi le a sunglawimi lawmhnak nan ngei. Pathian min thangṭhat ko seh. Jesuh Khrih kan zumh ruang han ti holh in chim kho lomi lawmhnak hi kan ngeih zungzal ding kha nin nih forh kan duh ko hna. Kum thar chungah i lawm chin ko hna sih. Zei kan ngeih lo zong vawlei hi cu mu. Nin nih lawmhnak tein kan hman cu kan bil le kan bai ti zong hi ti. Bawipa nih a khan zungzal ko cu. Zai hrimhrim hlah. Zai hrimhrim hlah ti hi nolh ka duh. Zai pa Bawipa nih duh lo. Na chungkhar zong zai hlah, na va cung zai hlah, na nupi cung zai hlah, na Khrihfa pa cung zai hlah, na pastor na sayate cung zong, na hruaitu cung zong zai hlah. Bawipa i lawm ko. Bawipa i lawm ko. Bawipa kan i lawmh ahcun ti nin nih Satan nih a huat bik cem te lawmhnak hi kannih nih Pathian bochan bu te le a kan tuahpiakmi vialte i rinh in kan kal ahcun ti thonghnih kum 20 le kum nga hi lawmhnak te he kan kal ciahmah ko lai timi te kha ni caan ah minute 40 hrawng te hun chim ta ka duhmi a si. Chimtu ngaitu ṭhami cu Pathian nih kan dihlak ca Bawipa thar chunak kan pek ko seh. Amen. Ka lawm.